English at Work เอพิโซดนี้เราว่ากันต่อเรื่อง personality type นะคะ so we can get to know the people on our team a little bit better เอพิโซดที่แล้วเราว่าด้วยเรื่องของคน type A นะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่ไป type B นะเราจะกระโดดไป type D dog D Denmark ก่อนนะครับเพราะว่า they're like the opposite of the type A so let's get to know them or this could be your personality type so let's find out Let's get to it. This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีค่ะบีค่ะสวัสดีครับผมบิ๊กนะครับและนี่คือพอดแคสต์ที่จะช่วยให้คุณใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานได้อย่างมั่นใจและได้ผล You'll be more confident and more proficient using English language as a tool to be successful in your career. This is English at Work podcast from The Standard Before we start, please make sure to hit subscribe to our new KND channel and ring that notification bell. ฝากกดซับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการพัฒนาภาษาอังกฤษแล้วก็คอนเทนต์2ภาษาจาก The Standard Podcast ย้ำอีกครั้งหนึ่ง KND Studio Channel on YouTube เอาละครับบีวันนี้เรากลับมาพร้อมกับ personality type again Yes we've talked about the type A Yes Are you a type A person you think I don't know if I can decide that by myself or we should ask colleagues about what they think but I think I maybe hit some marks that maybe I have this personality type but also missed some marks so I think largely no I don't think I am a type A How about you คะ Me well I hit very few marks on the type A so I don't think I am type A at all Okay at all เลยเนาะmostly I think อาจจะแบบสมมติ10ข้ออาจจะเจอสัก2ข้อที่แบบอันนี้ใช่โดยรวมๆ well you can't call that person who hits only 2 marks on the list of 10 the type A right so I don't think I am I agree and I think it's also about maybe where you are what's the context I think maybe some contexts when you're at work you might be more I don't know type A because you have to be but then when you're with your friends maybe you're like a different type I feel like personality is kind of lucid ก็จริงเพราะบางทีพอเราอยู่ที่ทำงานเรารู้สึกว่าเรามี role to play เราต้องเป็นแบบนี้เราต้องทำแบบนี้ในตำแหน่งหน้าที่ของเรานั้นใช่ไหมครับ Okay so let's find out if you're a type D today D dog D Denmark เนี่ยนะครับเขาบอกว่าอาจจะมีชื่ออื่นๆที่สามารถจะเอาไว้เรียก type D ได้ก็คือ supporter หรือ philosopher หรือ feeler เหมือนเป็นสาย supportภาพเริ่มมาเหมือนเป็นสายซัพพอร์ตเป็นคนที่อาจจะเหมือนยังไงเข้าถึงความรู้สึกของคนหรือของตัวเองเนาะอย่างวันนี้ที่เลือก type D มาก็เพราะว่ามันค่อนข้างตรงข้ามกับ type A ในขณะที่ตรงนั้นนะเป็น leader ชอบพุ่งไปข้างหน้าชอบอยู่ข้างหน้าชอบ control ใช่ไหมครับชอบ call the shot แต่ว่ากลุ่มนี้ชอบ support อยู่ข้างหลังมากกว่านะครับ MBTI บอกว่าคนที่กรุ๊ปต่อไปนี้อาจจะเป็น type D personality ก็คือ ESTP ESFT ISTP and ISFP โอเค4 อันนี้นะครับถ้าเกิดเคยทำ Myers-Briggs มาแล้วก็เจอ4กลุ่มนี้คุณอาจจะเป็น type D ได้ลองมาฟังกันนะครับมี giveaways บางอย่างที่พอเห็นลักษณะนิสัยแล้วน่าจะ assume ได้ค่อนข้างเร็วเลยว่าคุณ type D แน่นอนมีอะไรบ้าง 1. They take a slower, easier pace toward their work and life in general เหมือนชอบ slow life นิดนึงใช่ไหมคะชอบทำอะไรเหมือนค่อยๆทีละนิดอะไรอย่างนี้ขณะที่ type A คือ fast pace จำได้ใช่ไหมคำนี้เนาะ fast pace แล้วเกลียดอะไรที่มันอยู่นิ่งๆสำหรับ type A ใช่ไหมคะอันนี้ก็ดู opposite เลยเนาะใช่ๆตาต่อนยอนนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือชีวิตส่วนตัวก็ตามทีมีอะไรอีกที่เป็น giveaway ครับบี The second one is they seek security and longevity on the job and are very happy doing a repetitive task day in and day out The repetition allows them to become very skilled in what they do ตรงข้ามจริงๆด้วยในขณะที่ type A นี่คือบอกว่าพุ่งแล้วก็ชอบอะไรที่มันใหม่ๆเกลียดงานรูทีน embrace change นะครับอันนี้คือไม่ชอบในการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่
ชอบทำอะไรแบบเดิมๆชอบทำอะไรที่มันซ้ำๆเพื่อที่จะพัฒนาสกิลของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆใช่เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ไม่มายในการทำงานเดิมๆแต่ว่าเนื่องจากเขาทำอย่างนั้นแหละเขาก็จะชำนาญในสิ่งที่เขาทำเนี่ยขึ้นเรื่อยๆนะครับอันที่3บอกว่าอะไรครับบีThey won't like it if the rules change a lot. So that's contrary to their desire to minimize change and stick with what they know works. ค่ะก็เป็นสไตล์ที่เหมือนที่พี่บิ๊กพูดเลยไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นสไตล์คนที่แบบอยากจะ minimize change เนาะไม่อยากทำอะไรใหม่ๆเพื่อความมั่นใจด้วยแหละบีว่าเหมือนที่ข้อ2บอกว่าเขาชอบแบบ seek security เนาะเหมือนอุ่นใจเหมือนทำสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าทำแบบนี้ผลลัพธ์มันจะได้เป็นยังไงเพราะฉะนั้นเขาน่าจะเป็น type ที่อาจจะไม่ชอบเวลามันมีแบบ uncertainty around them maybe they're a bit risk averse ก็คือกลัวความเสี่ยงเนาะเพราะฉะนั้น type B ในที่ทำงานก็จะเป็นประมาณนี้คืออันแรก task oriented เป็นคนแบบไหน task oriented task oriented บีว่าปกติมันจะใช้เปรียบเทียบ task oriented versus goal oriented yes that's type A type A is goal oriented คือมีเป้าหมายแล้วจะพุ่งไปแล้วทำทุกอย่างทุกวิธีให้ถึงเป้าหมายนั้นให้ได้task oriented I think it means that they're more focused on the details of a certain task so they like to do things right like in the process like they know that to do something they have to do A B C D in order because there's a purpose there's a reason behind it so I think and we used to do this like forever and this works before so why not stick to this which I think they would be uncomfortable with what type A likes to do which is I don't care what we have to do, what tasks we have to do to get there. I don't care. I don't want to even do the task. Yeah. You guys do the task. You know, we can do it in any way, any new style we want. As long as we get the result. Exactly. อันที่2คือคำว่า stabilizing. Oh, stabilizing. Stable ก็คือมั่นคงนิ่งใช่ไหมครับ If something is stabilizing or they are stabilizing kind of people.What do you think that means? Maybe I'm thinking like maybe in a team setting, maybe they're the type of people that is like the rock of the team. Like they're stable as in they แบบไม่ได้พุ่งพลาดแบบพี่ I don't know the word but maybe มีความนิ่ง and everybody kind of counts on them.like emotionally I think so คนที่เป็น the rock ของทีมมันคือคนที่เป็นที่พึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวลองหันไปดูทีมคุณผมเชื่อว่าทุกทีมจะมีนะคนที่แบบพอเกิดความไม่แน่นอนความวุ่นวายคุณหันหาใครคนที่จะช่วยบอกว่าบอกทุกคนว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะหรือว่าคนที่แบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะยังเหมือนเดิมนะเราจะยังแน่วแน่แบบนี้เรานิ่งนะเราไม่ดิ้นไปดิ้นมาน่าสนใจเนาะว่าเวลาเราเกิด crisis บางทีเราอาจจะไม่ได้หันไปหา type A ที่เขาพุ่ง เพราะว่าเขาอาจจะอารมณ์แบบไปหมดเนาะ all over the place สมาชิกบางคนของกลุ่มอาจจะรู้สึก nervous กับ type A ใน crisis ก็ได้เพราะมันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้คน type A จะลุกขึ้นมาทำอะไรเพราะเขามีแค่ goal แต่เขาอาจจะไม่ได้คำนึงว่าความรู้สึกอาจจะไม่ใช่that's not on the top of their priority คือไม่พวกเราจะไม่มัวแต่รู้สึกอย่างงู้นอย่างนี้กันนะถ้ามัวแต่คำนึงถึงความรู้สึกเราจะทำงานไม่ได้นะ Type A ก็จะพุ่งไปข้างหน้าและทำทุกวิธีทางในขณะที่ Type D อาจจะมีความมั่นคงมี calm กว่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็โยงไปถึงคำสุดท้าย Type D ในที่ทำงานจะเป็นคน cautious ระมัดระวังใช่ไหมคะมันก็น่าจะเป็นเซนส์ว่าก่อนที่จะตัดสินใจอะไรน่าจะคิดเยอะหน่อยจะระมัดระวังในการทำอะไรใหม่ๆคำที่บีพูดเมื่อกี้คือ risk averse right yeah กลัวเขากลัวความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก็จะไม่ทำอะไรที่มันเป็นการเสี่ยงภัยและจะทำให้ความมั่นคงนี้สูญหายไปจากตัวเขาและจากทีมYeah, but I mean, I think it could be a good thing. Like, I don't want people to see being risk averse as a bad thing or being cautious as a bad thing. Being cautious is important for a team, right? Because you need people that are a little bit
more cautious that take longer times to make decision so that maybe they could be like the sense like knock some sense into the team's พุ่งไปข้างหน้า spirit all the time so I feel for this type maybe I'm this type I'm just gonna read a little bit more because I feel like I understand them มาดูstrengths นะครับหรือว่าจุดแข็งของคน type D 1 low key low key คำว่า low key เป็นจุดเด่นหรือแต่นี่คือ this is the first word on the list that's interesting yeah what do you low think key. it means Pivik in this context well but in general low key person is someone who doesn't want to be in the spotlight right yeah they keep to themselves they're low key they keep to themselves เก็บตัวไม่ชอบทำตัวเด่น oh yeah I can see how that's a good thing how because they kind of allow other people to เด่นกว่า so they're the supporter like they'll stay in the back and support the guys that want the spotlight they don't steal anybody else's thunder ever and yeah ไม่แย่งความเด่นไม่แย่งการเป็นที่หนึ่งไม่แย่งการเป็นคนอยู่แถวหน้าเพราะเขาไม่มายการอยู่แถวหลังเขาเป็น supporter ก็เลยlow key ในบริบทของทีมอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้เพราะว่ามันก็ต้องมีบางคนได้อยู่ข้างหน้าบางคนได้อยู่ข้างหลังอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาไม่งั้นต้องสู้กันปวดหัวแน่เลยเนาะทะเลาะกันปวดหัวใช่มันก็จะเป็นแถวหน้ากระดาน ทุกคนได้อยู่ข้างหน้าหมดเลยแย่งชิงกันตลอดเวลาแต่ถ้าสมมุติเกิดอย่างนั้นทุกคนก็ต้องมาแย่งกันเป็นเซนเตอร์อีกนะครับเพราะไม่อยากอยู่ริมอยากเด่นเพราะฉะนั้นโอเคไม่เป็นเซนเตอร์ก็ได้แต่จะเต้นอยู่แถวหลังให้แรงที่สุดช่วยซัพพอร์ตทุกคนน่ารักนะสไตล์นี้อันที่สอง caring อ๋อโอเคค่ะอันนี้ดีเนาะดีอย่างไม่มีข้อกังขา so someone who's caring is what somebody who takes care of the team right care about how you feel are sensitive to your emotions that's a very good thing to have sincere จริงใจนะครับ compassionate อันนี้ก็คล้ายๆ caring ไหมนะน่าจะเป็นว่าเขาเหมือนเข้าใจความรู้สึกของทุกคน there's a lot of compassion a lot of kindness เห็นอกเห็นใจประมาณนั้นนะครับ stable คำนี้ก็คือเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วนะความนิ่งนะครับ fair and equitable oh I love this one yeah this is so important in a team I think I know fair but to be honest I don't know equitable what is that word equitable is it comes from equity right so equity is equal like I guess หุ้นใช่ไหมมันคือหุ้นป่ะ equity yeah oh wow yeah we're gonna do the financial episode finance world equity so equal yeah I think it's more about like equal so equality but equity is a little bit different from equality in that equality is like focused on the จำนวน right so everybody gets 100 exactly the same but equitable is more like if you need a little bit more like everybody's needs are a little bit different so if let's say you need more than 100 your 150 might be equivalent to another person's 100 so equitable is more about understanding that everybody's needs is different not only just the lump sum that everybody gets so I think in this sense is a strength in that being fair and equitable is so important in a workplace to have somebody that's focused on whether everybody in the team feels like they're being treated fairly or that they're getting the right amount of compensation whether that compensation is like money or like recognition or any other perks so it's like you get what you deserve and everybody gets what they deserve แต่ไม่จำเป็นจะต้องเท่ากันเป๊ะใช่ it's what this is fair for you this is fair for you exactly เฮ้ยเป็นคำที่ดีมาก equitable right equitable that's new word for me calm อันนี้ก็คือเมื่อกี้เราพูดแล้ว calm stabilize ใช่ไหมครับunimposing okay how do you describe this one I don't know if I have the right definition but from my understanding unimposing is when you don't make judgments
right? Like You when just don't assume yeah, like when you impose on someone, it's a little bit like you are judging them or are assuming something about them. Unimposing is you don't, you kind of treat everybody with respect. I feel like that's what it is. ดูก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงไม่คิดเอาเองว่าคนนี้คนนั้นต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยแล้วก็ทำไปเลย according to your own judgment Yeah. And I think another sense of unimposing is perhaps like not imposing on people's like privacy. okay. I feel like, or maybe more about like not imposing into somebody's comfort boundaries. Like, I know that you might be uncomfortable doing this, so I'm not gonna impose, like force you to do it. Yeah. That might be ไม่ another. ก้าวไม่ล้ำเส้นกัน Yeah, I think ในแง่ของความรู้สึกและความเป็นตัวของเขา ใช่ค่ะ เช่นเรารู้อยู่แล้วว่าคนเนี้ยจะไม่รู้สึกสบายใจถ้าจะต้องไปเจอคนเยอะๆก็ไม่เป็นลากเขาแล้ว force เขาเข้าไปใน You should go. You คน should แบ do บ better. 100 คนที่เขาไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้น ประมาณนั้นค่ะ โอเค looks approachable Ooh, like friendly. ใช่มันเหมือนกับคนที่เป็นนี่ไงแม่ย่านางของกลุ่มใช่ไหมทุกคนกล้าจะเข้าหาไม่ว่าจะมีแบบความเปลี่ยนแปลงอะไรบอกว่าคนนี้จะเป็นคนที่แบบพึ่งพิงได้คุยกับทุกคนได้อย่างเข้าไปคุยแล้วรู้สึกดี สบายใจ รู้สึกโอเคเพราะว่าบางคนในทีมเราอาจจะไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าอย่างสมมติอาจจะเป็น type A ที่ดุแข็งบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะ ใช่ๆๆ เราอาจจะรู้สึกว่าไม่กล้าว่ะถ้าเข้าไปต้องจัดแน่เลยก็ต้องถามว่าแล้วงานถึงไหนแล้วหรืออะไรก็ตามทีแต่ว่าคนนี้ไม่ตัดสินแล้วก็เป็นที่พึ่งความแข็งแรงทางอารมณ์ให้กับเราได้มาก approachable ก็คือคนกล้าเข้าหา ค่ะ ใช่ไหมครับมีคำว่า dependable ก็ reliable เนาะเหมือนเมื่อกี้เลยแบบกล้าเข้าหาเพราะว่าเรารู้ว่าคนนี้เรา depend ได้ใน ก็คือ crisis พึ่งพาได้ ค่ะ กับอะไรสักอย่างหนึ่งกับปัญหาของเรากับความไม่สบายใจของเราพึ่งพาเขาได้ในการที่เขาจะช่วยอะไรบางอย่างให้สถานการณ์ของเราดีขึ้นนั่นคือ dependable นะครับ appearance of strength หรอเขาเรียกแล้วว่าอะไรเขา give an appearance of strength คือดูมีความ เข้มแข็งเนาะI think maybe because they're so calm. Oh yeah. And like and they're not freaking out easily. Exactly. And they're a rock. Yeah, exactly. Don't forget. Yeah. So it feels like that's strength. Yeah. ต่อมาคือ trusting. ครับก็คือwell when you're trusting it means you trust someone else, right? Yeah. ไม่ได้แปลว่าเชื่อใจได้เนาะแต่ว่าเป็นคนที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับคนอื่นเพราะบางคนจะไม่มีตรงนี้เลยเนาะไม่ not trusting ก็คือไม่เชื่อใจใครเลยต้องทำทุกอย่างเองอะไรแบบนี้ใช่ trusting นะครับอันนี้ดีมาก minimal mood swings they are rock กลับมาที่คำนี้อีกแล้ว mood swing คือผีเข้าผีออกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์แปรปรวนนะคะตลอดเวลาอันนี้คือ minimal คือน้อยมากก็เนี่ยกลับไปที่ความ stable or maybe they just don't show it I don't know. Probably. Like, right? They have to give an appearance of being like low key and like dependable. So maybe they just don't show their mood swings. But inside they might be like, ah. แต่เขาจัดการได้เนาะแสดงว่าจัดการได้ That's true. นะครับ The next one is self-confident. มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ Reliable ก็คล้ายๆกับ dependable ใช่ไหมครับไว้ใจได้ Consistent นี่ก็ดี Kind of like stable, right? Yeah. แล้วก็ไม่มีความสวิงไม่มีความแบบว่าบ้าๆบอๆนำขึ้นนำลงนะครับ observant คำนี้ก็ดีมากๆเป็นคนช่างสังเกตเนาะน่าจะช่างสังเกตว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงหรือพอเขาเป็นคนที่มองแบบ stuff in detailed level maybe they're the type that can see when like little things are going wrong ใช่ important ดีแล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของเขามากๆก็คือ good at routines or repetitive tasks yeah มาดู weakness บ้างมันต้องมีข้อเสียนะครับ คนอย่างนี้อันแรกเลยอาจจะเป็นคนที่ not speaking up ไม่กล้าพูด
is it because they're low key so they like to be in the back maybe they don't want to speak up and risk conflict with other people in the team อาจ maybe จะ I ยัง guess คิดอยู่หรือว่า Yeah. กำลังพยายามจัดการด้วยตัวเองมั้งก็เลยไม่อยากจะทำให้เกิดความไม่ stable ขึ้น yeah ในกลุ่ม I think so and I think because they're not imposing they're probably the type that hates conflict yeah so Definitely. they hide how they feel or if they think that maybe we shouldn't do it this way they don't want to say it because it might upset the team yeah so I think this is a weakness like not speaking up because sometimes I could help the team if they spoke up ใช่อันต่อมาคือ easily used by others oh that's so sad big it could be a very bad thing ก็คือถูกคนอื่นเขาใช้อ่ะใช้อาจจะเป็นทั้งลักษณะของการใช้งานหรือว่า manipulate ให้เกิดอะไรบางอย่างขึ้นอย่างที่คนใช้เขาต้องการอ่ะ I guess they must be like people pleaser เหมือนแบบเป็น Maybe เป็น yeah แบบเหมือนสาย since they hate conflict yeah they so want to please people as much as they exactly. can so people can take advantage of that Yeah. and kind of use them to do things ใช่ใช่ or going along when they don't agree that's kind of similar to not speaking up right so they don't want to say no actually yeah ถ้าช่วยได้ก็อยากช่วยเราเชื่อว่าอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้นะ จริง กับ type D นะครับ ค่ะ แล้วก็ uncomfortable with constant change สามารถจะเป็นข้อเสียได้ในโลกยุคนี้ซึ่งทุกอย่างมันจำเป็นต้องเปลี่ยนตลอดเวลา ต้องปรับ อยู่แล้ว ตัวตลอดเวลาเลยเนาะ ใช่ I think it could freak them out because they like repetitive tasks Yeah I know แล้วก็ going along to avoid confrontation ก็คล้ายๆกับ going along when they don't agree confrontation คือ เผชิญหน้าใช่ไหม ใช่ conflict basically ก็คือมีอะไรก็กล้าเข้าไปพูดทั้งที่เอาคำมันอาจจะออกมาเป็นการต้องทะเลาะทุ่มเถียงกัน confront ไปเผชิญหน้าเลยไปบอกเลยว่าไม่ชอบไปบอกเลยว่าไม่ควรนะเราต้องเปลี่ยนเราต้องทำจะไม่ใช่คนประมาณนี้ถ้าเลี่ยงได้อยากเลี่ยง ที่สุดเพราะฉะนั้น say yes หรือ okay ได้ก็จะทำเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเผชิญหน้านะครับ less assertive คำนี้น่าสนใจมากเลยบีคำว่า assertive what does that mean assertive what is it I feel like it's like to assert yourself is to เหมือน I identify it as like กล้าคว้าสิ่งที่อยากได้ ใช่ก็คือ try to get something that you want yeah ในวิธีไหนต่างๆก็ได้เราควรจะเป็นคนที่ assertive ต่อให้เราอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้อยากไปแย่งสมมติไม่อยากไปแย่งความเด่นไม่ได้อยากไปทำให้คนอื่นรู้สึกเหมือนว่ามีคู่แข่งหรือไม่สบายใจกันแต่ว่านั่นคือบางทีคุณก็พยายามมองข้ามแล้วมองไม่เห็นสิ่งที่คุณเองก็ต้องการการเป็นคน assertive ก็คือต้องกล้าคว้าในสิ่งที่เราอยากได้เนาะอย่างที่บีพูดไม่งั้นก็คือกลุ่มเนี้ยจะไม่ค่อย รู้สึกแบบไม่เป็นไรหรอกเอาตามคนอื่นก็ได้ให้คนอื่นเขาแบบได้อย่างที่เขาอยากได้ก็ได้เรายังไงก็ได้อย่างนี้ปะจริงอาจจะเป็นคนประมาณนี้นิดนึงเนาะเช็คdefinition ใน dictionary อีกรอบหนึ่งบอกว่า someone who is assertive behaves confidently and is not frightened to say what they want or believe โอเคประมาณนั้นนะครับก็จะไม่มีอะไรไม่มีความแบบแข็งไฟกลุ่มนี้จะไม่ค่อยมีน้อยมากนะครับแล้วก็ gets hurt feelings ก็เลยลงเอยเป็นคนที่ต้องอาจจะเป็นฝ่ายเจ็บ โอ้น่าสงสารอย่างนั้นใช่ไหมshy they could be shy right ขี้อายเนาะwell or resistant to change which I think is already mentioned yeah นั้นบอกอย่างที่เราออกตัวไว้ตลอดก็คือนี่ไม่ใช่ไบเบิลของคนกลุ่มนี้ต้องเป็นแบบนี้ 100% เนาะแต่ว่านั่นคือบอกว่า possible weaknesses กับ possible strengths นะครับอาจจะไม่ใช่ทุกข้อที่อยู่ในตัวคุณก็ได้อะไรบ้างที่ motivate คน type D ครับโอเค it's stability right they like to feel like they're in a place where they can predict what will happen next so I think that's stability benefits I wonder if this just
is what motivates every type Yeah, I think so too. ได้ผลตอบแทนมันก็ต้อง every type needs benefits so Security. So I think this is very big for this type, right? Yeah, Stability, security or low risk. Yeah. ก็คือถ้าสมมติเกิดจะเสนองานหรือเสนอ job เสนอโปรเจกต์ให้คนใช้ดีแล้วมีคำพวกเนี้ยเขาจะหูผึ่งว่าอุ๊ยใช่นี่คือสิ่งที่เราอยากทำหรือ routine อย่างที่เราเมนชั่นมาแล้วนะครับแล้วก็ team or group opportunities I think they like to collaborate like they like to work in a team more fun that way I think and more good for the heart so I think this type seems to be the type that likes to take care of people so they like to be with people they're big on the heart they're big on the heart the touchy-feely that type A yeah ใช่ตรงข้ามมากๆ they like touchy-feely ไม่เลยครับ calm work atmosphere I think it's about the predictability of the workplace somewhere where it feels like it's a safe environment to work everybody's working together in harmony I think is a place where type D flourishes ไม่มีการแบบทะเลาะกันไม่มี conflict ไม่มีเสียงดังโวกเวกโวยวายที่แสดงความไม่รักกันประมาณนั้นจะเป็นสิ่งที่เขาอยากได้มากๆ calm ในที่นี้อาจจะไม่ได้แปลว่าแค่เงียบแบบไม่มีเสียงนะแต่คือless conflict like harmony harmonious workplace harmony ก็คือความสามัคคีกลมเกลียวชอบอะไรอย่างนั้นมากกว่านะครับคำหรือประโยคที่จะ grab attention จะจับความสนใจของคนใช้ดีได้เช่นคำว่าhelp others in need เป็นกลุ่มที่ใจดีจริงๆเป็นสาย supporter หัวจิตหัวใจใช่สาย supporter จริงๆ relax atmosphere นะครับทุกอย่างชิลไม่มีความแบบว่าตึงเครียดนะครับ logical they might like this word too ก็ทุกอย่างตาม logic เนาะIt's stable that way, It's stable and rational. The same thing. คือเป็นเหตุเป็นผลทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับมาดู turn offs or dislikes and fears สิ่งที่จะทำให้เขาแบบหมดลมอารมณ์เสียนะครับไม่ชอบหรือความกลัวมีอะไรบ้างแน่นอนอันที่หนึ่ง risk ไม่ชอบความเสี่ยงไม่เอาเลย pushy people จะไม่ชอบคนที่ชอบแบบดันเนาะ pushy is to push someone is to like ดันเขาให้เปลี่ยนคนที่แบบ pushy I think it's the people that like want something and then they เหมือน pushy people are likeดันให้อยู่ทำอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่อยากทำอาจจะมีความตื้อประมาณหนึ่ง ความแบบเฮ้ยทำเหอะเอางี้ดิเฮ้ยต้องนะเว้ยมันดีนะเว้ยต้องนะเว้ยไม่ใช่แกไม่มีใครแล้วนะเว้ยเนี่ย pushy คือมีความแบบนี้นะครับเป็นจังหวะที่เขาจะไม่ชอบเลยแบบใช้ดีไม่เอาจังหวะนี้แน่นอนแล้วก็ change นี่ก็ turn off มากนะครับ especially frequent change คือแบบจะเปลี่ยนกันทุกเดือนทุกไตรมาสนี่ไม่ไหวนะพี่แบบปรับโหมดไม่ทันใช่ค่ะครับ instability kind of similar to the change disorganization ความยุ่งเหยิงใช่ไหมความไม่เป็นที่เป็นทางอะไรก็ไม่รู้นุงนางนัวเนียไปหมดอันนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบมากๆ aggressive behavior I guess they don't like people being aggressive so yelling in their faces being pushy or always fighting is aggressive behavior disruption in routine anything that means instability or change it's like why are we doing things different today I don't understand exactly which comes to the next thing they hate surprises ถูกso like suddenly this new thing come and like freak out ขอทุกอย่างรู้และแพลนและเป็นไปตามนั้นได้ไหมขอเหอะอย่ามีอะไรโผล่ขึ้นมาแล้วเป็นเซอร์ไพรส์ไม่ be it the good or bad surprises they hate it or the unknown is similar the same thing ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่แบบแล้วก็ conflict ไม่ชอบคนทะเลาะกันไม่ชอบทะเลาะกับใครนั่นคือ turn offs แล้วก็ dislikes แล้วก็ fear so what kind of job should this type look for well what would be good for them I mean
I mean, before we get in this section, yeah. I feel like we always have a disclaimer before we get into this session. It doesn't mean that if you feel like you're this type D personality that you must be one of these jobs. It might just be a pattern, like we'll just throw it out there for you to maybe notice whether you feel attracted to these jobs. Right. And maybe the reason you're attracted to these jobs might be because you have a certain personality tendency or personality type. And those jobs have some nature that suit your personality that suit type. Your personality type. So, for example, you might be attracted to a job that has like secure team position. Like, or jobs that are in like the supporting side of work, whether Administrator, it's HR manager, or even social worker. Yeah. Because you like to help people out. So this type might be attracted to those types of jobs. a bureaucrat A bureaucrat ข้าราชการ ข้าราชการ yeah I ก็ think เป็นงาน so. ที่มั่นคงเนาะ งานที่มั่นคง and มีสเต็ป also ก้าวหน้าชัดเจน ไม่ต้องลุ้นว่าจะต้องแบบจะตกงานเมื่อไหร่ประมาณนั้น ใช่ค่ะ and there's also like teacher counselor And because you help people yeah or even a customer service representative so somebody that is their main job is to support the needs and wants of the customers you know so I see a lot of interesting like it's just really spotlighting the personality type of type D Right. that they're like the supporter type they like people they want to let others shine yes yeah so the types of position that this type might be attracted to are positions that are a supporting role ใช่ yeah ซึ่งจริงๆมันมีงานแบบนี้เยอะมาก so out there true. ใช่ but I just like I say I read all of this I feel like I'm probably a type D and the thing that irks me a lot about what people think is that type D cannot be good leaders. yes I think that's what, you know, because when you say okay type first D of is all opposite something of that A. irks you what does it mean Irks me is it bothers me. Like bothers me ฟังแล้วหงุดหงิด profoundly, profusely. เกือบจะจี๊ดขึ้นมา ทุกครั้งที่มีคนบอกว่าคนที่เป็นในเชิงซัพพอร์เตอร์เนี่ยเป็นลีดเดอร์ไม่ได้หรอกนั่นคือสิ่งที่บีจะแบบลุกขึ้นเกาหัวและขมวดคิ้วถูกไหมฮะ Yeah. and why is that Well, I mean, I used to think that way too because I used to think, you know, the stereotypical leader that we see is like type A, right? The ones that are taking risks, that want to be goal-oriented, that want to go to the moon and beyond, right? That's the type that we usually see as leaders or are presented to us in movies and in films, everything, right? pop culture มีความสำคัญมากในการแบบ portray each type of people แล้วมันก็จะทำให้เราถูกแบบว่า pigeonhole Exactly. ลงไปว่าถ้าเกิดคุณเป็นแบบนี้คุณต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น Exactly. And I think type D, you know, I feel like when I actually go into the workforce, right? I actually think every type is a unique leader in their own way. It's just really finding out, you know, what type of leader you can be with your personality type and being aware of both like the strengths and weaknesses so that you can leverage your strength as a leader and also be a little bit cautious of your weaknesses. So I guess, for example, a type D, you might think that they might not be a good leader because they don't like risks. They're cautious. They're a bit slow to move. But if you look at the positive side or the strength of these types of leaders is that they look at the whole of like the company and they kind of decide cautiously before they make a big risk. So they're kind of the type to, I think, calculate their risks a little bit more. So taking time doesn't necessarily mean that they don't take risks at all. I think it just means that because risk is uncomfortable, they might take a little bit more time to make those risks. So I think the benefits are there, not big. I have a feeling you're a type D too. Yeah. And you're also a leader. Yeah, mostly type D. Right? That's for sure. And you're but also we a haven't leader in gotten the to the standard. type B and C yet. So maybe I'm a mixture of different types. You know what? I think everybody is a mixture of different types. Yeah. But maybe there's kind of a type that you sway towards. ใช่ And knowing you, I think you're a bit of a type D. And you're also a leader at the standard. Yeah. Do you feel that being a type D helps being a leader or takes away from being a leader?
ประเด็นก็คือ What are your thoughts? ผู้นำมีหลายแบบ และหลายครั้งผู้นำมีหลายคนที่ทำงานร่วมกัน มันเหมือนกับเราเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Idol Group แต่ละคนมีความน่ารักไม่เหมือนกัน Power Rangers Yeah Okay. หรือว่า Power Ranger exactly not everybody could be the red guy Yeah. right we also need the pink one and we also need the green one or the blue one so we can work together เราจำเป็นจะต้องมีผู้นำหลายแบบเหมือนกันนะคือถ้าสมมุติเกิดผู้นำทุกคนในองค์กรเป็นเหมือนกันหมดคือบางทีเราจะสับสนว่าทุกคนควรจะแบบว่า be on the same page and we need to like go in the same direction แต่นั่นไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องเหมือนกันเปียบ Yep. เพราะนั่นจะกลับทำให้สิ่งที่เราอยากจะไปให้ถึงมันไม่ถึง That's true. ก็เป็นได้ I think you need people like you need the type A to really like march forward and want to take risks and go Right. fast. You also need the type D to balance that scale, to think about the people in the team. How are they Yes. feeling? What are the holes that we need to fill in terms of competency of the team? Right. And I think when you think of leadership as a mixture of all of these different personality types, then you have a strong team. Yeah. Coming back to my idol group analogy a little I bit. love it. You need the rapper. You need the no, Yes, just exactly. kidding. Oh, really? Yeah เราต้องมีคนที่เป็นเซนเตอร์แต่อย่าลืมว่าเราไม่ได้ใช้เซนเตอร์เดียวกันทุกเพลง Oh, that's so good. บางเพลงคือใช้เซนเตอร์คนนี้เพราะเหตุผลอย่างนี้ Okay. อีกเพลงหนึ่งใช้เซนเตอร์คนนี้เพราะอีกเหตุผลหนึ่ง แล้วเวลาออกทีวีสัมภาษณ์จะมีคนหนึ่งซึ่งทำหน้าที่เป็นโฆษกพูดแทน เพราะว่าอันนี้พูดเก่งสุดเลย แต่อาจจะไม่ได้เต้นเก่งที่สุดก็ได้ ถูกป่ะมันจะมีคนที่ทำหน้าที่หลายแบบ บางคนทำหน้าที่เป็นซัพพอร์ตในทีม อยู่เบื้องหลังโดยที่แฟนๆก็อาจจะแฟนๆรู้ แต่ว่าคนข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าคนนี้ play such an important role like emotionally they like hold everybody together emotionally เพราะว่างานมันเครียดงานมันเหนื่อยมันต้องมีคนที่แบบ support Yeah. ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วประเด็นก็คือเราจะเรียกใครว่าเป็น leader ก็ได้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่า leader ในเชิงไหน That's so true. มันจะมี official leader when we go and talk to the press when we give interview Right. แต่ถ้าสมมติเกิดโอเคตอนนี้เราต้องซ้อมเต้นมันต้องมี leader ในเชิงเต้นคนหนึ่งอะถูกป่ะ Yeah. ว่าเอ้ยเอาล่ะเราทุกคนต้องเต้นตรงนี้ให้ได้คนนี้ต้องบอกว่า make sure everybody got like this routine like got it down มันต้องมีอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าบางทีถ้าเกิดเราเอาคำว่าแบบเอาตำแหน่งออกอ่ะเราทุกคนสามารถจะเป็นผู้นำได้หมดใน area ของตัวเองแล้วพี่ว่าคนที่สามารถจะดูแลหัวจิตหัวใจของทีมอาจจะไม่ใช่คน type A ซึ่งเขาก็ไม่ผิดเพราะเขามีหน้าที่มีโรมีฟังก์ชันของเขาว่าเขามีหน้าที่พุ่งคุณมีหน้าที่พุ่งคุณพุ่งไปแต่จะมีคนที่คอยซัพพอร์ตโอบอุ้มมีความแบบ stable ให้กับทีมเพราะมันต้องการทั้งสองอย่าง That's so true. Yeah. I think it's so important that we we take care of the diversity of our team. Like not try to make everybody think the same. It could be a trap that we might fall into where we're like, everybody should have a mindset of pung. Sometimes maybe just recognizing who is good at what in the team is the most important part. And having the most diverse team, perhaps, I would say, is also very, very important. So long as everybody in the team knows about each other. You know what I mean? I think it's just about everybody in the team understanding that my team members are this type. So therefore they might, say some things that are hurtful to me because they're a different type than me. I might say something that are hurtful to them because I'm different from them. But knowing the strengths and the weaknesses of each person in the team so that we could work together and just bring out the best in everyone in the team. Yeah, so a little bit long and winded conversation about type D here. But if you are interested in knowing more about the other personality types that you may come across in the workplace or in your life, just stick around. We still have 2 more personality types to get through, type B and type C. Yeah. And that concludes our show for today. We hope it can be helpful for you to your problems that you might have.
and thank you so much for joining us ไม่ว่าจะติดตามฟังกันทางไหนก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Podcast หรือ Podcast Player ที่คุณชอบขอบคุณมากๆเลยค่ะ and also if you're listening on the KND Studio channel please hit the subscribe button and ring the bell for notification so you never miss our content แล้วถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องตัวงานเรื่องตัวคนหรืออะไรก็ตามทีนะครับถามมาได้เลย just write down your questions in the comment section below หรือจะไปเขียนโพสต์ไว้ที่ Facebook Group ภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดี Podcast ก็ได้เช่นกันนะคะ Alright I think that's it for today we're out of here guys วันนี้ผมต้องลาไปก่อนบีก็ต้องไปด้วยนะครับ แล้วเราก็เจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้ากันแล้วกัน Until then take care Have a great day at work The Standard Podcast Eye-opening for your ears